Nyob zoo cov niam cov txiv nyob tom tsev, no yog Thaj Mos Foom Lauj. Hnub no kuv rov qab tuaj tham txog txoj kev noj qab haus nyob rau hauv peb tsev neeg Hmoob. Qhov kuv yuav tham hnub no, kuv xav tham txog dej, tus Meskas tias water. Dej yog dab tsi? Mas yog koj yuav tham txog lub cev na, tham txog txoj kev mob nkeeg, peb yuav tsum tham txog dej yog qhov tseem ceeb tshaj plaws. Nyob rau lub neej lub cev na, mas qhov tias tuav tau txoj sia los yog ua tau txoj sia kom muaj na, ces qhov thib ib yog cua. Yog koj lub cev na, yog koj tsis ua tsis ua pa li 5 nas this no ces koj tsum tsis muaj txoj sia lawm. Yog koj tsis haus dej na, qhov hnub no kuv yuav tham na, yog koj tsis haus dej li 3 lub vas thiv na, no ces koj txoj sia na yuav tsum tsis muaj lawm. Ces kuv twb tham txog txoj kev noj haus, yog tias nej tsis noj mov li 3 lub hlis na, no ces txawm li cas los qhov no txoj sia nws yuav tuav tsis tau. Ces hnub no kuv xav tham txog dej, dej no yog dab tsi? Dej na, yog peb ntsia Meskas lo lus hais tias qhov molecular structure los yog nws yog dab tsi tiag tiag na, mas nws yog H2O. Qhov no mas nws hais tau tias nws muaj ob tug hydrogen, ces nws muaj ib lub oxygen. Mas qhov molecular structure no qhov tias nws tseem ceeb mas rau qhov tias nws muaj qhov negative thiab qhov positive. Ces dej no mas nws muaj peb qhov property os. Ib, nws ua tau dej li peb pom. Qhov thib ob tuaj yog koj cub dej los koj rhaub dej nws ua tau gas. Qhov thib peb tuaj yog koj muab dej coj mus tso rau qhov chaw txias na, dej ua tau nab kob. Ces peb hais tias dej no muaj peb qhov phase. Tab sis qhov phase thib plaub na, mas lawv tias fourth phase of water, qhov ntawd yog qhov tias nws tuav tau txoj sia. Mas yog tias peb ntsia peb lub cev ntaj ntsug na, peb cov dej nyob lub cev na, nws zoo ib yam li peb cov dej nyob rau lub ntiaj teb. Yog peb xyuas tag nrho cov dej na, nyob rau lub ntiaj teb na, cov dej xwb piv rau cov av na, mas dej yog 70%. Ho yog nyob rau lub tib neeg lub cev na, tus me nyuam, tus poj niam rau tus txiv neej, nws cov dej txawv, tiam sis nws nyob ze li ntawm 60 rau 70% ib yam li peb cov dej nyob rau lub ntiaj teb. Qhov ntawd na, mas nws txhais tau hais tias dej tseem ceeb heev rau tus tib neeg lub cev ntaj ntsug. Ua li cas dej thiaj tseem ceeb? Rau qhov tias tsis muaj dej na, no ces sia tsis muaj. Rau qhov tias dej yog qhov hais tias tuav tau txoj sia. Yog vim li cas thiaj tham tau li ntawd? Dej na, nws yog nej cov ntshav. Nej lub cev na nws kuj ua tau ntshav liab, nws kuj ua tau ntau yam, tab sis dej yog cov tuav nqa txoj sia rau nej lub cev, rau nej lub hlwb, rau nej lub plawv, rau nej lub raum, rau nej lub cev kom nej tsis txhob muaj mob muaj nkeeg los nej lub cev na nws tuav tau txoj sia rau nej yuav na. Li ntawd na, mas peb thiaj tham dej. Tiam sis nyob rau teb chaws Amelikas no na, mas cov thaj maum kiag los peb tham rau nej tsis tseeb hais tias ua li cas nej thiaj li yuav haus dej os. Kuv piv txwv li no, dej nws tseem ceeb npaum li no. Yog koj tsis muaj dej na nyob rau lub cev na, no ces koj lub cev na, nws mam li kom koj haus dej os. Tus tib neeg na, txawm tus hluas tus laus tus me nyuam yaus, los yog hais tias tsis siv lub cev na, no ces koj nqhis dej tsis tshua sai os. Yog vim li cas thiaj muaj qhov ntawd na? Rau qhov tias nyob rau koj lub cev na, koj lub cev na nws tuav dej zoo zoo tag kev, nws paub hais tias koj lub cev na nws siv dej npaum li cas. Ces yog hais tias koj haus dej ntau na tshaj qhov koj lub cev niaj hnub pom na, no ces koj lub cev na nws yuav muab cov dej na tawm. Ces cov tib neeg na, yog koj haus dej na ntau tshaj qhov qub na, no ces koj muaj ntsis tso zis heev. Ces cov tib neeg tsis tshua nyiam mas qee tus tib neeg na tso zis, haus dej tas pheej tso zis, yog vim hais tias koj lub cev no koj dag tsis tau. Rau qhov tias koj lub cev yeej ib txwm pom koj cov dej zoo li koj nyuam qhuav haus li no xwb, es tam sim no koj haus dej li no lawm, no ces koj lub cev na koj dag tsis tau no ces koj lub cev yuav tsum muab cov dej no tawm. Yog koj lub cev tsis ua li ntawd na, es koj dag tau na, no ces koj lub cev tuav tau cov dej na, es koj tsis muab dej rau na, no ces tom ntej no mus koj lub cev no muaj tau teeb meem. Dej tuav tau txoj sia rau qhov tias nws tuav tau nej cov ntshav, kom nej cov ntshav na, nws tsis txhob qaub, nws tsis txhob iab. Amelikas hu tias qhov ntawd yog pH na. Mas thaum tias nej cov ntshav qaub na, nej txoj sia tsis muaj. Thaum nej cov ntshav iab doo lawm, Amelikas tias alkaline, nej txoj sia los tsis muaj. Ces nej cov ntshav na yuav tsum nyob rau tus pH 7.35 xwb. Nws nyob tsis dhau 7.45 los nws qis tsis tau tshaj li 7. Yog tias qis li ntawd na, es qaub lawm los yog iab lawm na, no ces nws tuav tsis tau nej txoj sia lawm. Ces qhov ntawd na, yog nej tsis haus dej na, no ces nej tuav tsis tau nej tus pH. Yam ntawd yog qhov tias nws tuav tau nej txoj sia. Ces yog tias dej tseem ceeb npaum li ntawd rau lub cev na, peb haus dej puas txaus, los yog peb haus dej dab tsi? Ces nej ntsia tib neeg na, cov laus na, tsis tshua nyiam haus dej os, yog vim li cas? Lawv tsis tshua siv lub cev. Tib lub sij hawm tus laus haus dej na, no ces peb coj mus kev nraum zoov kom tawm fwv, es kom lub cev kub tuaj, es nws muab cov dej hlawv es nws xiam dej lawm na, mas nws mam li nqhis dej nws mam li haus. Zoo ib yam li nej ntsia ib tug me nyuam, pais ib yam li nej ntsia cov neeg ncaws pob na, ua li cas lawv ncaws pob es lawv dhia li tej npam li 10 rau 15 nas this los 20 nas this los txog ua cas haus tej niag maum dej tej niag poom dej luaj li no? Ua li cas tus tib neeg thiaj nqhis dej? Rau qhov hais tias dej nws tseem ceeb npaum li ntawd. Yog tsis muaj dej na, no ces nws nqa tsis tau ntshav rau lub cev, nws tuav tsis tau koj lub cev kom koj lub cev ua tau hauj lwm, nws pab tsis tau koj lub cev kom koj lub cev muaj zog. Dej na, nws tseem ceeb npaum li ntawd. Ces tus tib neeg na nws thiaj li nqhis dej os. Ces thaum haus dej tas li no na, nws thiaj tias, ok, kuv rov qab mus ua tau si lawm. Qhov ntawd no mas kuv piav qhia rau nej hais tias dej nws pab tau nej npaum li ntawd. Ces thaum peb tham hais tias ua li ne, nej yuav haus yam dej dab tsi? Qhov ntawd na, nws yog ib lo lus nyuaj tshaj plaws, rau qhov tias nyob teb chaws Amelikas no lawv muaj ntau ntau yam dej rau nej. Lawv muaj dej lim, lawv muaj spring water los yog dej txhawv. Qee lub sij hawm lawv muaj, lawv cub cov dej es kom fws xwb, lawv tias distilled water, ib yam li nej cub cawv. Lawv muaj dej, lawv ua reverse osmosis. Nej yuav cov filter nyob tom tsev coj los txog, los yog tias nej haus cov city cov water, Amelikas tias tap water. Cov water dab tsi los cov dej dab tsi nej haus, tam sim no peb qhia tsis tau nej meej tias yam dej twg nej thiaj haus tau. Tiam sis yog nej yuav haus dab tsi na, mas qhov yog tshaj plaws peb qhia rau nej na, nej yuav tsum haus dej xwb. Nej txhob haus lwm yam, lwm yam hais tias tsis yog dej. Piv txwv li no, Gatorade yog yam dej tias Amelikas cav thiab hais tias kom cov hluas los yog cov tib neeg lean sport los yog tias mus sib kheej yam hais tias ua sport li ntawd na, mas lawv pheej hais tias yog koj ua li ntawd koj tawm fws koj haus cov Gatorade no nws thiaj pab tau lub cev. Nws puas meej li hais? Kuv qhia rau nej hais tias, yog nej ntsia hais tias muaj dab tsi nyob hauv cov dej ntawd na, thiab leej twg lub niam company hais tias nws yuav tau lub dab tsi, lub Gatorade na, ces nej thiaj paub hais tias yuav tsum xyuas kom meej me ntsis. Qhov no mas kuv tsis tau hais tias kom nej txhob haus, tab sis yog nej haus Gatorade no nej tsum paub hais tias Pepsi Cola yog tus owner, yog tus uas yuav tau Gatorade. Nyob rau Gatorade na, nws muaj artificial flavor, yam ntawd Amelikas muab rau, nws muaj ntsev, nws muaj corn syrup, yam hais tias nws tsis pab koj lub cev na. Ces yog tias koj haus yam no na es koj lub cev tuav puas tau dej, nws yuav pab koj puas tau li npaum cov dej xwb. Qhov ntawd na, kuv qhia rau nej hais tias tej zaum nej yuav tsum xyuam xim me ntsis, yog nej yuav haus cov dej qab zib li dej Gatorade na. Ho yog hais tias nej haus puas tau Pepsi los yog nej ho puas tau dej qab zib lwm yam, los yog tias nej ho puas tau coffee thiab lwm yam. Kuv qhia rau nej hais tias nej haus yam ntawd na, no ces nws ua tau nej lub cev na haj yam tsis muaj zog. Yog vim tias yog yam dab tsi tias muaj qab zib na, no ces nws yuav tsum muaj tus pem thaj tias corn syrup, fructose corn syrup nyob rau hauv lawm. Thaum muaj yam ntawd na, kuv twb piav li lwm yam lwm qhov segment txog kev mob kev nkeeg. Cov corn syrup ntawd na, tus tib neeg lub cev siv tsis tau. Peb lub cev na nws hlawv tau glucose, nws tsis yog fructose. Fructose na yog tias koj muaj yam ntawd ntau nyob rau koj lub cev na, no ces koj daim siab na, nws tsuas muab cov pem thaj no coj los ua tau roj nkaus xwb. Yog tus tib neeg haus pem thaj, muaj ib li haus cov Pepsi Cola na, los yog haus cov soft drink no ntau na, ces tus tib neeg ntawd nws yuav pib rog. Tab sis daim nqaij rog thib ib uas yuav rog tshaj plaws mas yog daim siab na. Thaum koj daim siab rog lawm na, es nws tuav tau roj hauv na, no ces nws yuav txheem tau ntau yam, txheem tau koj tus po, txheem tau koj lub plab kom txhob zom tau mov zoo. Thaum zoo li ntawd na, cov me nyuam yog noj qab zib heev tag kev na, lawv cov pem thaj yuav huam. Ces nyob rau teb chaws Amelikas no thaum koj cov pem thaj huam sai sai li ntawd na, ces cov me tub me nyuam na, lawv thiaj li tuav roj thiab dej ntau heev nyob rau lub cev. Mas nej ntsia nej cov me nyuam Amelikas os, mas nws txawv nej cov me nyuam tuaj teb chaws Nplog tuaj. Nws yog tim hais tias txoj kev noj haus tsis yog qhov qub lawm xwb. Tsis tas li na, nyob rau cov soft drink na, lawv muab ntsev rau hauv thiab. Ces koj muaj ntsev thiab koj muaj corn syrup fructose na, ob yam no na, ua tau koj tus me nyuam lub cev na, tsis yog tias haus dej tas es nws yuav tsis nqhis dej los, nws yim haus yim nqhis. Thiab tsis tas li na, kuv tham me ntsis no kom nej to taub na. Nej mus noj mov tom lab Amelikas, tsis hais McDonald, Burger King, tsis hais ib yam li tias Kentucky Fried, los yog tsis hais Wendy, los cov lab nws coj cov me nyuam mus. Yog nej noj daim nqaij na es nej noj tas na, nej tsis nqhis dej thiab no, nej mam li tias tej zaum kuv hais tsis yog na. Tiam sis yog nej noj na, nej noj tas na, es lawv muab dej dab tsi nej noj haus? Yog koj noog dej lawv muab dawb xwb na, tiam sis lawv muab Pepsi rau nej haus. Ces nej nqhis dej na, yog nej tsis to taub tias nej yuav tsum haus dej xwb na, nej tsis txhob haus cov kua qab zib na, no ces qhov ntawd na, nws yog qhov tias ua tau nej yuav muaj mob tom ntej no, yog tias nej niaj hnub ua na. Mas li kuv pheej tham txog txoj kev, ib yam li tham txog txoj kev siv tshiab txoj kev na, tham txog tus kab mob ntshav qab zib na. Mas nyob rau lub ntiaj teb no, lawv nrhiav tau peb qho neeg muaj ntshav qab zib ntau tshaj plaws. Ib, nyob rau cov Amelikas cov Southern State. Qhov thib ob, Middle East. Qhov thib peb, Indonesia. Tab sis thaum lawv los xyuas tag nrho hais tias yog dab tsi ua tau cov tib neeg no muaj ntshav qab zib na, lawv nrhiav tau hais tias cov tib neeg nyob peb qhov chaw no na, haus Pepsi thiab soft drink tshaj plaws. Ua li cas nyob Middle East lawv haus? Rau qhov tias sov doo lawm. Ua cas nyob teb chaws Amelikas teb lawv thiaj haus? Rau qhov tias nyob rau qhov chaw sov doo lawm. Ua cas nyob rau Indonesia lawv thiaj haus? Rau qhov tias nyob rau qhov chaw sov. Ces thaum tus tib neeg nqhis dej, nws tsis paub tias haus dej dab tsi haus no ces nws haus yam hais tias tsis pab lub cev. Qhov ntawd na, kuv thiaj li muab lub sij hawm me ntsis hnub no los tham txog dej. Kuv paub tias piav li no xwb ces nej cov txiv yuav tsis tas thiab tsis meej heev. Tiam sis yog nej tsis hnov na, nej hnov li no, peb yuav tsum haus dej txhua txhua hnub. Haus ntau npaum li cas, ntau npaum li cas yim zoo npaum li ntawd. Yog nej lub cev tsis nqhis dej lawm na, ib, nej lub cev no nyob rau qhov chaw tsis zoo. Qhov thib ob, nej siv nej lub zog tsis txaus. Ces yog yam li ntawd na, yog nej nyob li ntawd na, no ces qhov no nej yuav tsum tau ntsuas hais tias tej zaum nej yuav tsum haus dej kom ntau zog. Kuv tham cov lus hnub no meej li no txog dej, tom ntej no mus kuv mam tham lwm yam txog ntawm txoj kev noj qab nyob tsis zoo nyob rau peb tsev neeg Hmoob. Sib ntsib lwm zaus, ua tsaug.